Ensemo ya Konate gochia Etago, ensemo ya Bondeni ase ewodi ya Bonyamatuta, ime y'ensemo y'ebunge ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira, nigo gose nigo rituko ria rero etari etari goeteka, nigo bono abamenyi bare bare nomogoko magega y'okoremerwa amo n'omwanasiasa oyio omanyekene buna Jeremiah Migosi naboigo omoemsi omochore ase ekiama keria kia UPA Elijah Avere. Abamenyi b'ensemo eyio bagokwana rituko ria rero nigo baereire buna nigo abarwaire babere bakonyora chingaki chinkong'u ase ogoikerana ase chinyagitari, naboigo obosombi bw'echae gochia ase chitundubari nigo bwabeire bogoba obobe ase korende bagokeire egetambokero kia abanasiasa gokobasiira erinde koororobia emeroberio yabo. Julius Onchwari, Ebaara eye yabeire egotosumbua ebaara ekorwa korwa egotiira mpaka entago yachia gosoka bosose, naende yagenda yachia gosoa ekemincha. Ebaara eye nabo ebwate omochando. Ebaara eye ekero embura yature enyinge, nigo togochandeka, nonya na omonto okorusiwa korwa rogoro rogoro aria egetunu igoro, ekero togochia konya ng'a twasokire ebaara, twakorire esegi ya ogokumia, gaki. Eserekari, moigwe motokonye, ntobwate emechando. Endabu yarenge rikori ribwago, abanto bare konywa amaruba, abande babuneka, abande basinywa ase bagoetera, buna abare kogonkia nabo bare gosinywa ase bagoetera babogorigwa na abande babogorigwa na ne chiguni twabareta epaara, twababeka egari bagenda nyagetari. Lakini ekeroo bono migosi atororerete amabera agachete akayekurura. Ekaba epaara engiya, onye ndiyare kobekwa omoromo nabo yare koba epaara engiya naintwe tore aa. Nonka ritang'ani ngoaka ng'a mbuya mono ase baria bakora egasi ase epaara eye, ekiagera eye nere epaara etokonyete, buna oyominto Migosi kobwaterana ne na Elijah Abere, naende tokoboria eserekari naro eye ecounty nere ase eye ase ya okoboko, ekere epaara eye mbuya yang'uretwe lakini engaki ya embura tegoeteka, ebekwe omochanga, erosiwe buya. Ekero ekonya ekenyoro, ekiagera ekero epaara etari ekenyoro magenderero taiyo, igo tiga bakore omokia, bataboboke, bataroserie epaara. Amarieta, Yongoroku Gladys, omogaka among'are, obomaene gokorera obomaene pi, epaara eye yabeire egotochanda, nonye na ekero togotora echae, yabeire gegotosumbua sana. Ekero togotora echae ekero embura etwete, epaara eye yatosumbuire chingaki chintambe. Nonya na ekero obwate omorwaire, komorusika, komoikiaa ekero achia gotwara obokonyi, ngotoberere egarama. Oyominto Migosi nere richabere, twabairaneiri ng'a mbuya mono, ase egasi mogendererete gotosugurikera kuhusu epaara eye. Bono buna inche buna omogendi bw'epigipigi, ekero embura yabeire egotwa ase ebaara eye, nabo okonyora ng'a okonya goaka esabu, ng'aki bono ngokora indurugura aria, oyore rogoro nabo agotwara omochando bwa goika nonye na ebaara nse. Nabo bono oyo okorwa korwa nse ogotira gochia ekegoro igoro, nere omochando nabo agotwara emechando goikia goika nonye igoro aria. Na abagambi abwo rende nabarabwo, buna oyominto Jeremia Michaels, ere gaki tiga tomo tomosabere amaya.